Iyasibambezela. Yeka leyo nto leyo, kufebe nokungcola. Ayikho right. Sibambezela ukukhonza kwethu, sibuyisele emuva, sidonsele emuva. Kunezinto ekumele abantu benze njani, bazalwane? Umona uyena. Jose kanjani umona? Yeah. Useba. Useba too much. Yeah. Inhliziyo yokuthiwa ufuza u-anti, yokuthiwa ufuza u-anti, ufuza u-anti omdala, umbona nje ufuza u-anti, ambona ufuza u-anti. Cha, awufuzanga kanti. La siyakholwa, la simukela uJesu. Uma umuntu esemukela uJesu, isidalwa esisha, akho anti ovuka kuye. Yeka nje ukuba nenhliziyo embi, yiba right, hlonipha, yeka lezo zinto, zibalekele ukuze uzoba right. Kunezinto, bazalwane, esingadingi nokuthi sihlale phansi sithandane, ayidingi nokuthi uye entabeni. Iceda ukukhulekisa entabeni, ufuna ukuyeka utshwala, yeka utshwala. Yeah, lapho leyo.